Konur sem sóttu um hæli hér á landi fyrir nokkrum árum á grundvelli mannúðarsjónarmiða voru handteknar og vistaðar á Hólmsheiði í gær. Þær verða sendar til Afríku á mánudag. Lögmaður þeirra segir meðferð stjórnvalda ómannúðlega. Ísraelar auka vígbúnað sinn við borgarmörk Rafa og Gaza. Fleira fólki var skipað að yfirgefa borgin í morgun og 100.000 hafa lagt á flótta, flestir eftir langvarandi hrakninga. Í fyrsta skipti sögu Eurovision var keppanda meinað að stíga á svið fyrir að brjóta reglur keppninar. Mikið hefur gengið á bak við tjöldin í aðdraganda úrslitanna sem hefjast innan skamms. Eigandi skógarafurða í Fljótsdal leggur ekki árar í bát þótt tveir þurrklefar fullir af verðmætu smíðatimbri hafi eyðilagst í eldi. Nýir klefar eiga tvöfalda afkastagetuna. Leikur, gleði og skemmtun, tjölpils og pallíettur voru allsráðandi á öldungamóti í Blaki í Mosfellsbæ um helgina. Keppnisskapið var þó aldrei langt undan. Gott kvöld. Þrjár konur sem sótt hafum vernd hér á landi á grundvelli mannúðarsjónarmiða, þar sem þær hafi verið seldar í mansal, voru handteknar í gær og verða sendar úr landi á mánudag. Lögmaður kvennanna segir margt óeðlilegt við málsmeðferðina. Konurnar eru þrjár og koma frá Nígeríu. Þær sóttu vernd hér á landi 2018 til 20. Þær sóttu allar dvalarleyfi á grundvelli mannúðarsjónarmiða, þar sem þær hafa verið seldar í mansal. Í gærkvöldi voru þær úrskurðaðar í varðhald af Héraðsdómi Reykjanes, þar sem fólk safnaði saman til að mótmæla og sýna þeim samstöðu. Átök brutust út á meðal mótmælenda og lögreglu. Lögmaður þeirra segir að handtakan í gær hafi komið á óvart og telur málsmeðferðina óeðlilega. Ykkur sem sóttu hæli 2018 virðist ekkert rosalega venjuleg málsmeðferð að það sé framkvæmt árið 2024. Konurnar hafa allar dvalið hér ólöglega og var þeim synjað dvalarleyfi á öllum stjórnsýslu stigum. Mál þeirra vakti nokkra athygli síðasta sumar þegar ein þeirra, Blessing Newton, steig fram þegar þær voru þjónustusviptar. Þær hafa dvalið í neyðarskýli Rauðakrossins síðan. Útlendingastofnun og stoðdeild ríkislögreglustjóra sem sá handtökun í gær segja ekkert varhugavert við málsmeðferðina. Konurnar hafi ekki sýnt samstarfsvilja og því hafi ekkert annað verið í stöðun en að handtaka þær og fylgja þeim úr landi. Það er alltaf byggt á því að þetta sé ítrekka búið að reyna allt og svo framvegis. Þetta er náttúrulega bara ekki rétt, sko, því að ef þú spyrð einhvern, hver afstaða þeirra til þess að vera brottvísa til Nígeríu sé og afstaða þeirra er neikvæð, þau vilja ekki vera til Nígeríu. Það þarf engan að undra því að sko, vera þeirra hér byggir á því að þær telja sig ekki öruggar í heimalandi, þannig þessi afstaða er fyrsta lagi augljós og í öðru lagi að hún verður svo sama hvort sem hún spyrir 100 sinnum. Sko. Helgi segist hafa bundi voni við að þær fengju ríkisborgara rétt áður en þeim yrði vísað brott. Málið sýni enn og aftur hversu stutt Ísland komið í baráttunni við mansal. Þarna séu konur sem eru þolendur ítrekkað svo skipulags kynlífs mansals. Það er það sem ég kannski svona að erfiðast með að kyngja er að þetta er ekki nóg. Þetta er svona eiginlega hræðilegasta og dapurlegasta sem manneski getur lent í. Að það sé ekki nóg fyrir þennan matskenda kvarða að fólk er rétt og dvalarlega mannúðar ástæðum. Finnst mann er bara ótrúlegt og erfitt að trúa því, mjög dapurlegt. Ísraels her fyrirskipaði morgun að fleiri borgarhluta Rafa, syðst á Gaza, yrðu rýmdir. 100.000 hafa lagt á flótta og hafa stið í ömurlegum aðstæðum annars staðar á ströndinni. Fyrri vikunni var 100.000 íbúum í austurhluta Rafa gert að flýja og í morgun sagði Ísraels her Gaza-búum nær miðhluta borgarinnar að flýja. Sumir höfðu þegar flúið átök suður á bóginn og endað í Rafa og þurfa nú aftur að hafa allt sitt á brott og fara annað. Fjöldi fólks hefur flutt oft á mörgum sinnum. Margir fóru til Al-Mawasi í mannúðarsvæðisins, en hjálparsamtök segja það þegar orðið fullt og ekki vera pláss fyrir fleiri. Aðrir fóru til borgarinnar Dýr Al-Bala, en þar eins og annars staðar eru vistarverur flestra flóttamanna ansi hrörlegar. Ísraelsher hefur umkringt austurhluta Rafa sem rýmdur var fyrir vikunni og talið er tímaspursmál hvenær ráðist verður þar inn af fullum þunga. Skriðdrekar eru sagðir umkringja austurhlutan. Samhliða vopna vígbúnaði við borgarmörk Rafa gerir Ísraelsher loftárásir annars staðar á Gaza og einnig á Rafa þar sem flestir hafast við tjaldbúðum. 21 lést í gær í árásum á miðhluta Gaza og miðað við að árásir hafi verið gerðar víðar má ætla heildartala þeirra sem létust í gær á Gaza hafi verið hærri en það. Og loftárásirnar hæfa ekki bara almenna borgara á Gaza og Hamas liða þar.
Hamas segja að bresk ísraelskur gísl hafi verið drepinn í loftárás Ísraels er fyrir mánuði. Samtökin birtu myndskeið af manninum í dag sem liðsmenn þeirra rændu 7. október. Ísraelsher segir Hamas einnig gera loftárásir frá Rafa og að Kerem Shalom landamærastöðinni suður af borginni. Fjórum eldflaugum var skotið á loft en herinn skaut eina niður og hinar þrjár hæfðu hvorki fólk né mannvirki. Úrslit Eurovision söngvakeppninnar hefjast í Malmö Arena í Svíþjóð eftir örskamma stund. Mikið hefur gengið á bak við tjöldin síðustu daga. Í morgun var hollenski flytjandinn Just Klein rekinn úr keppni vegna atviks sem varð baksviðs eftir síðari undankeppnin á fimmtudaginn. Þetta í fyrsta skipti sem flytjandi rekinn úr keppni vegna brots á reglum. Keppnin var umdeild löngu áður en hún hófst vegna þátttöku Ísraels. Atburðu dagsins hafa magnað upp óánægju annarra flytjenda og lengi vel var alls óvíst hvort öll lönd skili sér yfir höfuð á svið. Gunnar Birgisson staddur í Malmö. Í ljósi alls þessum og undan gengið, hvernig heldur þú að keppnin gangi í kvöld? Já, það má búast við ýmsu hér í Malmö Arena í kvöld sem að verður þétt setin. Það uppselt upp í rjáfur og já, eins og þið komið inn á þá hefur mikið gengið hér á í Eurovision búblunni sem við erum akkurat í núna. Hér við hliðina okkur og fyrir aftan okkur eru búningsherbergi keppanda og hér eru allir keppendur í óða önn að gera sig klára nema í búningsklefanum fyrir aftan mig. Þar voru hollendingarnir, þar áttu þeir að vera. En Just Klein hefur verið vikið úr keppni. Það hefur verið erfitt að fá skýr svör hvaða var sem að Just Klein gerði en það nokkuð ljóst að það var alvarlegt því að málið komið á borð lögregluyfirvalda hér í landi en Just Klein átti að vera hér í klefanum fyrir aftan mig, klefa númer 5. Og ja, það ýmislegt fleira sem að hefur gengið á og ja, ýmsir umræðu punktar en ég held að það sé eitt sem alveg morgun ljóst að lögin sem að mæta til leiks í keppninni eru afskaplega góð. Í kvöld verður geggjukeppni og Eurovision fer fram klukkan 7 í beinni útsendingu hér á RÚV. Rússar segjast hafa náð nokkrum úkraínskum þorpum og sitt vald í gær þegar her landsins gerði skyndisókn yfir landamærin nærri Kharkiv. Svo virðist sem markmiðið sé að stækka víglínu stríðsins. Rússar sóttu yfir landamærin í Kharkiv héraði norðaustur af héraðshöfuðborginni. Rússneskir hermenn náðu nokkrum litlum þorpum upp við landamærin á sitt vald. Þessarar sóknar hefur verið beðið lengi og úkraínsk hermála yfirvöld töldu líklegt að hún yrði gerð með vorinu eða á sumarmánuðum. Einhvern veginn svona er umhorfs yfir vor og sumar á þessum slóðum, einmitt þá eru nægilegir þurrkar til þess að skriðdrekar og herbílar festist ekki í forar svæði. En hver tilgangurinn með þessari sókn? Líklega annars vegar að lengja víglínuna í austurhéruðunum í norðvesturátt til að dreifa úr þundskipuðu herliði Úkraínumanna og hins vegar að sækja að Kharkiv sem er næst stærsta borg Úkraínu. Головне Харківщина. Російські війська сьогодні спробували розширити операції проти України. Ми розуміємо обсяг сил окупанта, бачимо його задум. Наші воїни, наша артилерія, наші дрони дають відповідь окупанту. Hermála sérfræðingar segja að það yrði mjög erfitt fyrir Rússlandsher að ná Kharkivborg á sitt vald. Í ljósi þess vilji Pútín Rússlandsforseti heldur reyna að gera hana óbyggilega. Loftárásir eru þar mjög tíðar. Nærri 2000 manns hafa flúið Kharkiv hér að undanförnum. Þetta mikið til eldra fólk sem hinga til hefur ákveðið að vera kyrrt þrátt fyrir nálæðina við átökin á víglínunni. Вода далеко, колодязі далеко. І очередя здорові і під бомбёжками за водою не підеш. Вот. І ми йдемо, тікаємо до обстрілу. Від обстрілу, від бомбёжки, від смерті. Від смерті. Мы текаем. Вот, от русской смерти. Уже страшно, очень страшно. И внуки, дети, жизнь. Не хочется выезжать, нет, все точно. Og hingað heim. Forsætisráðherra segir styttast í að aðgerðir til aðstoðar grindvískum fyrirtækjum verði kynntar. Starfshópur aðgerðirnar hefur skilað sínum tillögum. Síðastliðin nótt og dagurinn í dag hafa verið með rólegasta móti á gosstöðinni við Sundhnúkskíga. Landrist hefur verið stöðugt undir Svartsengi og talið að 14 milljónir rúmmetra af kviku hafi safnast í kvikuhólfið eða álíka mikið og fyrir síðasta gos. Magnús Tumi Guðmundsson jarðeðlisfræðingur sagði fréttum RÚV í gærkvöldi að nýtt eldgos gæti hafist hvenær sem er og líklega sé að það verði á Sundhnúkskíga röðinni.
Oddvitar ríkisstjórnarflokkana funduðu í gær stöðuna og hvernig hægt sé að styðja við Grindavík og Grindvíkinga. Farið var yfir hinnar ýmsu hliðar málsins til að mynda frumvarp framkvæmdanefndu málefni Grindavíkur, uppkaup íbúða og fleira. Við vorum hins vegar mest að ræða stöðuna á stuðningsaðgerðum fyrir atvinnulífið og hvað kemur til greina í framhaldinu með þá stöðu sem uppi. Starfshópur sem settu var lakirnar fyrir árunu hefur unnið að tillögum aðgerðir. Ákveða þurru hvort framlengja í einhverjar þeirra aðgerða sem renna út í lok júní, eins og rekstra stuðning eða launastuðning fyrir starfsmenn sem ekki geta sinnt vinnu, stuðning til fyrirtækja sem ekki geta haldið út í rekstri í Grindavík eða til þeirra sem leita eftir stuðningi til að geta haldið lífi í starfsemi sinni. Það styttist í að hægt vera að kynna aðgerðir til stuðnings atvinnulífinu. Fram til þessa hafði verið lögð áhersla á að viðhalda ráðningasambandinu og reyna að komast yfir fyrsta óvissustigið en óvissan sé viðvarandi. Okkar nálgun á þetta að reyna að sýna það í verki að við höfum trú á því að hlutinni geti blessast og að þeir sem að vilja bjarga sér, þeir fái tækifæri til þess að gera það. Lífvænleg fyrirtæki sem að eiga geta starfað áfram þó að það sé með eitthvað breyttum hætti og jafnvel þótt að starfstöðunar að hluta til eða öllu leiti verði ekki í Grindavík, þau þurfa að eiga möguleika og stuðningsaðgerðirnar eru í grunninn hugsað til þess að gera eins gott úr málum og mögulegt miðað við þessa krefjandi aðstæður. Talsvert tjón varð í Fljótsdal þegar þurrklefar fyrirtækisins skógar afurða brunnu fullur af verðmætu íslensku smíðatimbri. Eigendurnir líta þó björtu hliðarnar og ætla tvöfalda afköstin eftir tjónið. Engin framleiðir meira af smíðavið úr íslenskum skógum en skógar afurðir í Fljótsdal. Nú eru tvær vikur síðan þurrklefarnir brunnu og hefur fyrirtækið ekki getað þurrkað borð við á meðan. Það styttist þó í að starfsemin komist í eðlilegt horf. Á met tíma voru útbúnir nýjir klefar og þegar okkur bara garði var verið að stinga kindara inn í einn gáminn. Eigendur telja að tjónið bara á búnaði sé 10 miljónir. Klefarnir voru náttúrulega fullir af timbri í þurrkun og það fór allt saman á samt öllu hinu. Já, nú high season að byrja hjá okkur þannig að þetta kemur á óheflugum tíma. Meðal annars brann talsvert af heimaræktaðri ösp úr Vallanesi sem hafði verið söguð til og átti að nota þar í innréttingar. Einnig brunnu dýrindis sér söguð koníaksborð en ný eru að verða tilbúin. Þegar eldurinn kviknaði var Bjarki upptekinn að taka við hvatningaverðlaunum Garðyrkjuskólans á Reykjum í Hveragerði. Bjarki í alls kyns nýsköpun, meðal annars sægi og afskurðum breytt í ylkubba í arinn og kamínur. Brunin tefur þá framleiðslu líka á meðan beðið er eftir nýjum búnaði. Þetta tekur allavega mánuð, einn og hálfa mánuð af okkur af árinu. Sko. Og fáið þetta bætt? Dauðu hlutin eru bættir en tíminn er ekki bættur. Þetta var allt tryggt skilur en tíminn sem að fer í stoppinu og endur gera hlutina sem að er dýrmætastur fyrir okkur. Sko. Nýju þurrklefarnir verða stærri og afkasta tvöfalt á við þá gömlu. Við setjum upp 240 vetagáma í staðan fyrir 220 vetagáma. Það er ávinningur nokkar. Við komum sterkar tilbaka. Það var líf og fjör á bókasafni Kópavogs í dag þegar ný miðstöð menningar og vísinda var formlega opnuð með pompi og prakt á afmælisdegi bæjarfélagsins. 1, 2 og opna bókina! Með sprengingunni voru gestir og gangandi formlega boðnir velkomnir á nýja barnabókadeild bókasafnsins þar sem náttúrufræðistofa hefur einnig aðsetur. Náttúrufræðistofa er núna að opna eftir lokun, eftir smá tíma í lokun þar sem vorum að endurgera grunnsýningasafnsins í raunina endurhugsa starfsemina frá grunni og erum að sýna safneignin á nýjan hátt þar sem sjónarhornið algjörlega hvernig börn geta nálgast náttúruna. Hugsunum að þú getur komið og nálgast sýninguna, nálgast bókasafnið á þann hátt að þú finnur alltaf eitthvað nýtt að grúska. Barnabókasafnið hefur tekið stakkaskiptum frá því framkvæmdir hófust í byrjun árs og breytingarnar vöktu mikla lukku meðal yngstu kynslóðarinnar. En þó margt nýtt að vera í boði, virðist bókin verða eftirsóknarverðust. Hvernig líst þér á nýja bókasafni? Vel. Ætlar að koma eitthvað oft? Já. Hvað finnst þér flottast á nýja safninu? Bók.
Á annað þúsund miðaldra blakarar kepptust við að skemmta sér sem best á öldungamóti Blaksambands Íslands helgina. Og svo kepptuðu líka í blaki. Vel yfir 1300 eru samankomin við Varmá í Mosfellsbæ. Þar hefur verið spilað blak á 15 völlum, sungið, dansað, kvatt og fagnað. Svo eru það búningarnir. Keppendur leggja mikinn metnað í frumlega og skemmtilega búninga. Svona mót er ekki hrist fram úr erminni án fyrirhafnar. Að framkvæmdinni koma vel yfir 100 sjálfboðaliðar. Skipulagningin er svona cirka, við sóttum þetta fyrir 2 árum, þá byrjuðum við að skipulegja þetta. En þetta er náttúrulega fjórðarsinn sem við höldum þetta hérna, þannig að við erum með smá reynslu. Leikið er í deildum, 15 kvennadeildum og 7 karladeildum, þar sem lið fara upp og niður deild á milli móta. Gleðisprengjurnar úr Kópavogi eru í 5. deild. Það er örugglega ekki á mörgum stöðum mikið að fólki á öllum aldri, alveg frá sko 30 upp í 80 í þvílíkri gleði hérna. En það er alltaf verið að keppa sko. Og er svo djemma hverju kvöldi með? Já. Það er alltaf dagskrá. Það er að fyrstu upp og leikunar fyrir að núna. Leikunar fyrst að byrja. Hörru, gangi ykkur vel! Takk fyrir. Mótið hófst á 5. dagsmorgun og því líkur í kvöld með mikilli skemmtun, 900 manna lokahófi í Íþróttasalnum. Það komið vel á annan áratug síðan Sigurbjörn Árni Arngrímsson byrjaði að mæta á öldungamót. Þetta er alltaf ofboðslega gaman, þetta er bara gleði og leikur og skemmtun og þetta er alvöru mót og þetta sé svolítið ganni mót. Sigurbjörn Árni er landsmönnum að góðu kunnur meðal annars fyrir fjörlegar lýsingar sínar á frjálsum íþróttum. Já, þannig í miðunni fram við netti er Þóri Edda Elísdóttir sem var fimmta í stangastökkinu á Ólympíuleikunum 2004. Við erum að spila hérna með BFH eða Blakfélagi Hafnarfjörðar. Það eru að spila við Hrunakonu sem eru frá Flúðum. Þóri Edda fær boltan og smassar, það er ná að verjast þessu og boltin kemur aftur yfir og Þóri blokkar, þetta er svo kallið sturtublokk, beint í gólfið. Og þá var veðri. Læg suðvestan við landið beinir til okkar mildri suðaustlægri átt og í nótt bætir víða í úrkomu. Á morgun verður breytileg átt yfirleitt 3 til 8 metrar og rigning eða súld með köflum en yfirleitt úrkomu lítið norðaustan til. Hiti 4 til 13 stig svalast norðvestanlands. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Karlalandsliði í handbolta tryggði sér sæti á heimsmeistramótinu á næsta ári með stórsigri á Íslandi í dag. Næst síðast umferð ensku úrvalsdeildarinnar fór af stað í dag og það var allt undir í fallbaróttunni. Og það var nýliðarslagur á Skaganum í bestu deild karla í fótbolta. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. 3 konur sem sótt hafa vernd hér á landi á grundvelli mannúðarsjónarmiða þar sem þær hafa verið seldar í mansal voru handteknar í gær og verða sendar úr landi á mánudag. Ísraelar auka vígbúnað sinn við borgarmörk Rafa og Gaza. Fleira fólki var skipað að yfirgefa borgina í morgun og 100.000 hafa lagt á flótta. Í fyrsta skipti sögu Eurovision var keppanda meinað að stíga á svið fyrir að brjóta reglur keppninar. Mikið hefur gengið á bak við tjöldin í aðdraganda úrslitanna sem hefjast innan skamms. Eigandi skógarafurða í Fljótsdal leggur ekki árar í bát, þótt 2 þurrklefar fullir af verðmætu smíðatimbri hafi eyðilagst í eldi. Nýir klefar eiga 2-falda afkastagetuna. Næstu frétti verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Þessum fréttatíma lokið verið sæll. Á RÚF í kvöld. Eurovision 2024 úrslitakvöld. Bein útsending frá Eurovision í Malmö. Mr. and Mrs. Smith, spennumynd frá 2005 með Brad Pitt og Angelina Jolie í aðalhlutverkum.